As e dey hot. Monday, Wednesday and Friday from 7 o'clock go reach 8 o'clock. Na we dey come here, dey open shop, dey discuss all the matter wey dey comot smoke inside Nigeria political boxing ring. Today, the matter hot. E hot. And on Wednesdays, we dey dey very, very, very extra open because na una dey get as e dey hot on such days. We go just discuss the matter small, open our telephone lines. Today, we go open WhatsApp so that una go reach us on top of WhatsApp and tell us una mind as e take concern the tori wey we dey discuss. My name na Ezogo Chokode. And this na As e dey hot. I no wan talk too much. As I dey right now, my voice dey very low. Because of say my brother Ezogo Chukwu don start on a very large and long energy. I no wan do wetin, I no wan shout like am because our shouting level dey different. You know, you too dey overshout. Me, I wan calm down. Which one be I too dey overshout? I shout according to my size. Your own, we know say normal. Your voice suppose dey this thing because normal, you na this thing. How you go come talk say I overshout? Person wey big like me, you want me accommodate talk say, "My name na Ezu." How you go feel if you, as you dey like this, you come talk, "My name na Nkubi"? You cannot be bigger than your voice now. You will represent your voice. You know well. Your voice go gas dey low. Your voice go dey low because like my voice. Me I shout am, my voice no go ever dey low. As you dey even dey shout sef, I no even dey hear you. That's the problem. You dey use your energy because normally as your voice, as you low, your voice go low. No problem. Go on. Let's go. My name never still change. My name remains Nkubi. Welcome to As E Dey Hot. You dey even dey get shortness of breath. You see as you go, my name na Nkubi. You wan don do Nkubi if e no dey, if e didn't dey, e didn't dey. If e didn't dey, e didn't dey. Our people wey dey house, make una no vex. Make we just go straight into the matter. We go start first with the gist wey dey come out from Supreme Court of Nigeria. Make una keep am for the back of una mind o. Say the day when we come here tell una say the governors of Kogi, Kaduna and Zamfara, dem drag federal government go court, Supreme Court. Na the court na im dey on top of our screen like this. Why dem carry government go court? Dem carry government go court because dem talk say that February 10 deadline wey dem keep as e take concern the old naira notes wey the denomination na 1,500 and 200, say make Supreme Court reason the matter. Supreme Court bin tell dem say, "Oya, no problem, make una dey go, make una set date for February 15. By February 15, make una come back." But the Central Bank of Nigeria carry stubborn head talk say that deadline of 10th na the deadline of 10th. Dem no shift am o. In fact, e bin enter news yesterday say people don begin dey reject the old denominations of the 1,500 and 200 naira notes. In fact, some people talk say dem carry the money go bank, bank tell dem say go back. Na so we see one circular. Dem say according to the circular, Central Bank of Nigeria say carry your money come, you go generate PIN, you go deposit am. But riots don dey spread for different parts of Nigeria o. But the gist wey come out from the Supreme Court na say Supreme Court tell dem say, "Okay, as this matter dey like this now, please, we want you to still maintain status quo antebellum." That one mean say the way wey the matter dey before una bring am come here, na im we wan make e dey. And dem come tell Central Bank of Nigeria say, as we don talk, we no wan hear disobedience o. Draw your ear and do the right thing. As the matter dey like this now, dem don tell dem say February 22nd, that is next week, Wednesday, make dem come again to Supreme Court to reason the matter. Na our first story on top of As E Dey Hot. And from that first story, we go enter into this next one. As the Economic and Financial Crime Commission don come out talk say Bawa no refuse any court talk o, on top say 100 CSO petition against am for National Assembly. And according to wetin the news talk, they say the Economic and Financial Crime Commission, EFCC, don deny allegations say the chairman wey be Abdulrasheed Bawa, say e lack respect for court order. Unto say petitions wey dey on top of Bawa don plenty, say make Bawa go, Bawa must go, Bawa must go, Bawa must go. Na im just dey on top of people mouth. And this petition dey come from different respective bodies, from Lagos o to other areas. But however, as e be right now, the spokesperson of the EFCC don also come out, wey im name na Wilson Uwajaren, don come out talk say this petition wey dem dey petition against Bawa, wetin Bawa do dem? Say wetin Bawa do dem? According to wetin e come talk, E come dey talk say the fact say Bawa dey fight against corruption, na im make all these people dey come and talk say dem no like am. Say make dem look the fight wey Bawa don fight against corruption. Na wetin dem suppose dey pay attention to, rather than say dem want to dey fight way, look for way to say dem wan comot am. Say e no go work at all. So based on this, the matter we still dey wait as e go take go. Na our second story, na im be that. As una don hear this our second story wey concern. I need to cough because na Bawa cause am. Make I drink water on top. Continue. Why you dey drink the water like say na ogogoro dey inside? Which one be, eh? No, na. You drink water, you do, eh. Normally, if you drink water, wetin you suppose do now? No, your body na my body no be sexy. Na your own na akpuruka now. Your body na akpuruka. Confirm. Salad different from cassava. Akpu versus cassava. No problem. Make we enter the next story. Una know say on Wednesdays we dey bring human angle stories. This one wey we carry come na story wey be say if you reason am o, the matter don pass be careful. As e be say one man wey be man of God. Man of God. Oh, okay. Make I leave man of God for Nkubi because e don Why talk say one leave man of God for me? E don tey since you go church now. The last time wey you go church na 1996, after Nigeria beat Brazil for Atlanta. So make I enter the one wey be say I know say God need you to do so that he go fit forgive you. Naira redesign matter don worse o. E don worse. And na why e be say for different parts of obodo Nigeria now, we dey see people dem dey protest. Dem dey carry waka. For inside Benin City, protest dey happen. For Sango, Ogun State, protest happen. For inside Oyo State, protest happen. For inside Ondo State, protest happen. And many of these people dey complain say the small money wey we get for bank, to see am collect from bank na serious problem. POS agents dem come dey charge us on top of our money. How e be say for 5,000 when I keep for bank to collect am, POS person go collect 1,000, in some places one five from me. Dem say this is not acceptable. Na why dem come dey para, dey cause we no go gree wahala for different parts of obodo Nigeria. But like we talk that Monday when we come, we wan beg for calm. Abeg, abeg. To destroy dey easy o. Oh, make we scatter am. You scatter am. That thing wey be say e take time to build, you scatter am. Whether you like am or not, dem go rebuild. But before dem rebuild finish, serious problem go dey. Take for example, the people wey go burn bank. Tomorrow you enter the bank go collect money. You don spoil the bank now. You don destroy am now. So where you wan go collect money tomorrow? Na im be say if you wan go, you even go far. If the bank come even vex, talk say, "Okay, as this thing don happen, we don close. We no wan do the work again." Na serious problem for people wey dey live for that community. So abeg, no matter how person take vex reach, to destroy dey easy o. To rebuild na serious problem. And we wan beg our oga dem wey dey inside government. Everything wey una fit do to use resolve this matter, make una do am o. Na our third story on top of Acid. From that third story, make we give una this fourth story. This one, this one. Oh my God. This one dey come from Ikeja. As the Ikeja Sexual Offences and Domestic and Violence Court on Tuesday, wey be yesterday, carry sentence. Life imprisonment, 10 sentence. Give one 51-year-old pastor wey im name na Nduka Anyanwụ. Unto wetin? For defiling. If una know wetin defiling mean. For defiling and impregnating two teenagers. Two teenagers. Na this pastor look say, "I wan impregnate now." Which kind act be that? Wetin happen? Dey share belle. I no understand. Pastor wey suppose dey preach the word of God, he come dey defile two teenagers, small, small girls dem. Belle don turn to take away. How? And according to the news, they talk say Anyanwu say that arraign am for 17th of April 2022 on two count charge of defilement by the Lagos State government. And according to wetin they talk, he say this particular offence, he commit am for between 2009 and 2020 for Arowojobe. Oh, Arowojobe, Arowojobe, na my area for Oshodi now. Na my area for Oshodi be that. Oh my God, why? Na why I leave the story for you. Because na your area, na person wey you know. No, no, So I just allow you make you do am. Oshodi, Arowojobe na my area. Pastor Nduka na your guy. Na why I leave the story for you. Are you alright? I no know how Pastor Nduka be o. But you know Arowojobe. I know Arowojobe, na my area, na my Nkubi, where you grow up? I grow for Oshodi. Where this thing happen? No, for Oshodi. So how you no come take know? I know Arowojobe because I dey pass there dey go school when I dey primary school. For inside Oshodi. I dey pass there dey go school. You know anybody wey name be Nduka? I don't know. Ndu nko? No. Ka? I no know. Nkubi. Nkubi. Nkubi na my name. Na my name. Nkubi. Na my name. Nduka. Will you stop it? I go pour you this water now. Will you stop that? There's in in your name. There's in in his name. Make I finish this story now. Arowo Jobe. So based on that now, dem come sentence this pastor to, see, life imprisonment. Go spend the rest of your life in prison. Two life terms, so na im dem give am. Two. So for this life, when he finish for this life, Even if he end, even if he say he stay 100 or 150 years, he come end 150, he still dey alive, dem go still give am another one. Nkubi, no, no, two life. E mean say if he go the life here now, if he come go afterlife, he go go complete am. When dem open him file for heaven, Satan go tell am say, "My brother, no, you have to continue. You have to continue here." Dem come talk say this person, you know wetin dey vex me pass? He do this thing when the girl dey 13 years. Hey! Yes. Problem. 13 years. Problem. Pastor Nduka. You are not a pastor. The Bible say, "Go ye forth and multiply." No be to the, hey, minor, small children. Minor. Hey. But Chukwudi, let me correct one impression. I was born and raised in Oshodi. Doesn't mean I know Nduka. I don't know Nduka. Do you know Arowo Jobe? I passed through Arowo Jobe. Nkubi, wait. No, let's go on the break. Our viewers, may I? Let's go on the break. Our viewers, no. I passed through Arowo Jobe. Objection, objection. Do you know Arowo Jobe? I passed through Arowo Jobe. Do you know Arowo Jobe? Because I attended a school that passes through Arowo Jobe. Nkubi, Nkubi. My name is Nkubi. It's different from Nduka. Nkubi. No, there's a difference. Ndo. Nku. Ndu. Nku. Ndo. It's different from Ndo. Please, let's go on the break, please. Arowo Jobe. Stop it. Go back to back, back to back, back. Next time we talk about am, you have say the government say, "Okay, we don hear." Dem go seal up their ear. Once dem seal up their ear, dem go go back to sleep. What? Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. Can't twist myself back to spine. Details, it's all in your hands now. Wazobia Academy offers the best of both worlds. Matter give us. You sef go chook mouth talk your own for Koko of the Matter. Koko of the Matter, showing Tuesdays and Thursdays, 7 p.m. on Wazobia Max TV. What is difficult in you putting your Hello and welcome to the show. Na better talk be this. Let me just buy a helicopter. They'll be shouting, "Helicopter, helicopter." People are saying I am married to Jesus. Satan, leave me alone. Na wetin make you see plenty women outside wey be say they no get home training. Na better women dey this show. If you educate a woman, you're educating the nation. And for other people, this life is very hard. Don't be the source of another person's problem. Find love first, leave society, because at the end of the day, na society go still bash you if you dey inside marriage wey dey beat you. If anything happen, hello, daddy. Even me, I go ask, I say, which kind problematic family be this? Attitude. So don't miss us too much, because before you blink like this, we are back. For you. As e dey sweet us, e dey pain them. Better Talk, showing Monday, Tuesday, Thursday, and Friday on top Wazobia. Come back to Stop it. I don't, stop it. Stop it. Stop it. What is it? You just dey try to increase the decibel of your voice, but e no go work. Nkubi, you are low. Your voice cannot. No, I have nothing to do with my voice. I just dey warn you about Oshodi. I represent Oshodi. I was born and raised in Oshodi. I schooled in Oshodi. And your name Primary and secondary school. And his name is Nduka. Our people wey dey for house, we don open our telephone lines. Our WhatsApp also dey available. Una see the WhatsApp line on top of the screen, 0913751 2222. 091 3751 2222. Make una send us message on top of WhatsApp. We go read am. We also dey live on top of internet. Very soon, the YouTube comments go dey enter. We get one of our viewer wey dey on top of YouTube, wey dey always dey talk say, make me and my brother Nkubi dey always quarrel. We no like quarrel. We no like am. I can speak for myself. I no like quarrel. I no like am. I know say the other man, I cannot speak for the other man, but me, I no like fight. See, I'm a law-abiding Nigerian citizen. I'm a peace-loving man. I don't like quarrel. But I know the person wey be say na quarrel him come to come quarrel. But no problem. I come here talk about say this particular story wey happen, e happen for Oshodi. Suddenly you pick am up, come dey compare my name with the person. No, I no compare your name. And e come feel say I go come keep quiet. Why would I keep quiet for such? I no compare your name. When I wan talk this story, he say Nduka Nkubi. Yes. Nduka Nduka Nkubi. Nduka Nkubi. Nduka three. Nkubi three. What are we talking about? Na him start the two. Nkubi, and you grow up for Oshodi, Arowojobe Street. You sabi the place. Dem know you. If you pass there today, everybody dey say, "Baba o, Baba o," for Arowojobe Street. Why you come dey deny where you come from? But no problem. E good as our law don enter into action. Dem come give this man two lifetime sentences. Say make he go rest the rest of him life. If he live, if God give am, if God bless am with long life and prosperity, if he live this life finish inside prison, the next one when he go, he go also get life. Wetin be the name of this oldest man in the Bible? Methuselah. Methuselah, 800 and something years, be 900. 900 and. Even if you be Methuselah, you go live that 900 and if you kpai, that place where they go, you go continue the life imprisonment. We get our first caller, John from Lagos. Welcome to As E Dey Hot. Nkubi, God bless you. Because Yes. I really always dey enjoy your program. Thank you very much. My brother, Chuchu Kudi. I greet you, brother. This program is always a massive, because I can say you always a fantastic program. I've been following you past how many years now, but I can be only be able to get you people. Because every time I dey call, people normally don't pick my call. But finally, I get you people today. Yes, sir. So last on Monday, Nkubi, let me just applaud you for the decision you take about that school on Monday. Although that one is gone already. Because the way you take the matter, the thing pain you very well. And so e pain me. The school sef even dey my backyard. The school dey my backyard, na the school dey. Wow. The thing really pain, e dey shock. So that one, you know, that one is not the topic of today, sha, anyway. Yeah. But I just want to reflect back. Yeah. But back to the matter now, to this currency. See, I check my internet today now. I say in the Delta State, they say they burn some banks. Yes. About you, First Bank, Access Bank, Union Bank. That is not the way forward. Although, even though, like me, let me just open up to you. The policy, I support it because it makes you to be economized to your, but the way people take it, not how you're supposed to go about it. Because they're like, that bank they destroy now, they burn now. But, now, Oga tell me now, if people now want to go and withdraw money, if they will go a long distance before they'll get another bank to go and take the money. So it's a way backward to people. So I don't, please, if the way you people can just address, talk to, use this media now. So to people, I know hundreds, millions of people are watching you guys. Oga John, thank you very much for this contribution. I think you also don express your thought about this particular CBN policy and how you feel say e go pay off and e go favor the people. Of course, thank you very much. We get another person with our telephone line. Emeka calling us from Jos. Emeka, welcome to As E Dey Hot. Ah, good evening, my brothers. We greet you, Oga Emekus. Aha, Chukwudi, I greet you. We greet you. Nkubi, I dey salute. Na me greet you pass. My brother, this kind of thing don tire us o, wallahi. I dey Jos, to sell market now na wahala. To buy na wahala. My brother, this thing don tire everybody. Don tire me, don tire me. Don tire me. I don tire for this kind thing. If you go POS now, to collect 10,000 naira, dem collect 8,000 naira. You say? If you go bank, Wait, wait. If you go, Emeka, you say wetin? If I go bank now to collect, if I POS to collect 10,000, they will charge me 2,000 naira. Wow, 2,000. Haba, which kind thing don tire us? Please, make una help us o. Please, make una help us. Emeka, thank you very much. As in, I know how disturbing this thing dey. On top of your money, dey pay to collect your own money. E dey very, very disturbing, no doubt. Very true. We get another person with our telephone line. Okay, Black. Abeg, if you wan call us, reduce the volume of your television, and or if your neighbors dem dey inside your house dey watch, comot for there so that dem go hear you, we go hear you, and the full world go hear your contribution. Our first caller dey very, very passionate about story wey be say we discuss on Monday, and he talk him mind. Una know say normally on Wednesdays na human angle stories we dey throw enter inside the matter, but because of how serious that matter dey, we been say we go discuss am. I will tell una say we go dey give una updates as e take concern wetin happen for that particular tori. So e dey really very, very sad and unfortunate. Now, when we dey talk about national policy, that is the kind laws wey we get for inside this our country wey go protect specific or address specific issues, wetin be our national policy on child rights? That is, as Nigeria dey like this now, yes, if we dey see our children, wetin we dey think about? Yes. Wetin we go do for them? But e dey really very, very unfortunate. I wan ask one question. This same pastor, this so-called claim pastor, if he get pikin, if he try on top of him pikin, or how he go take react if somebody else, random person, try this same act on top of your own pikin? Na try say some kind people dey mean, they dey heartless. Because if dem try on top of him, he no fit stand am. You understand? That way no fit stand. Why you go do am in the name of say you be pastor? Do am on top of another person pikin, and not just an adult. A minor, 13 years and how many years? Sisters, you give them belle. Because of say you be, in the name of say you be pastor. E dey very, very unfortunate. We dey hope say these children dem o, dem go get all the support wey be say dem need, because this badness wey this person don do na something wey be say e fit spoil person life. Person wey be pikin don bring another pikin come this world, and e go come dey raise that kind pikin. Really very sad. Make we enter inside Abuja, collect this call from Faith. Faith no dey our telephone line. Abeg, like we talk, if you wan call us, reduce the volume of your television set or step away from your television so that we go fit hear you. We also tell una say our WhatsApp line don dey open, so that you no go complain say you dey call us, you no fit connect us. Even as we talk, some messages don enter for WhatsApp. And according to some of the messages, wait, hold on, just give me 1 minute. Okay, this person talk say, oh, sorry. Ah, why person go dey call me for WhatsApp? Why are you calling me on WhatsApp? They tell say we dey collect call on top of WhatsApp. Okay, one of the messages we get from WhatsApp talk say, I greet you, Chukwudi and Nkubi. I want to beg federal government to try and achieve this main ambition of this thing, the new naira note. You understand? And then another person come talk say, good evening. Please, things are hard in Benin. Hungry dey everywhere. Make dem do the needful to make sure say they address this particular matter. And still going on, another person send us message. This person talk say, good evening, Wazobia. Good evening, Wazobia. He talk say, he say, commerce, if you use your country money, I don't understand. Who be this person dey call us on WhatsApp now? We get Mommy Precious on top of our telephone line. No call us, send us message for WhatsApp. Hello, Mommy Precious. Good evening. How una dey? We dey fine, Mommy Precious. Good evening. Una well done. We greet you. You see, not all those pastors, some pastors, they no be pastors, dem be agents of darkness. Na the agent of darkness sent from the pit of hell. Not them, these ones, they no be pastor. They just dey carry pastor name, dey cover. You see that duplex wey dem give am for that place, when he come back, the next generation again, make him continue from that place. If he die for this generation, when he come the next one, make him continue for that place. He no be pastor. Na agent of darkness, wey dem send from the pit of hell, he's not a pastor. You know, they call am pastor. Thank you. Bye. Thank you very much, Mommy Precious. We get Bosse, Bosse dey call us from Abuja. Be like say we don lose Bosse. On top of YouTube, we get some messages. We get this message from Wale Olajinodu. Wale Olajinodu talk say he go bank o. Say the bank workers dem, they just dress very, very simple. Say they no dey pay. Na only transfer person fit do. He come talk say which kind life be this? Say he go out, go collect 15,000 naira with 2,500 naira. That one small now. The text says 15,000, 10,000, you dey take 2,500, 3,000. Chukwudi, for my area, Last weekend, my wife collect 20,000. You know how much wey she pay? This weekend wey just go, she pay 5,000 naira. To collect 20,000. To collect 20,000. So she needed to pay an extra 25,000 naira to collect 20,000 naira cash. Wait o. She needed to pay 5,000. Extra, because she wanted 20,000 for herself. She needed to add 5,000, make it 25,000 to collect 20,000 naira. That's how bad it is. Na wow. How these people dey take dey get the money? Meanwhile, people wey get their own money for bank, because na small money we get o. We no dey follow them dey drag big money. Why e be say people no fit get their own money? Bose dey on top of our telephone line. Bose, good evening. We hope say you go connect now. Welcome to As E Dey Hot. Because na small money we get o. We no dey follow them. Bose, you dey there? But abeg, Bose, do us the favor of bring down the volume of your TV, abeg. Bring down the volume of your TV, Bose. I don bring am down. Oya, fire on, we dey hear you. Hello? Yeah, continue. My name na Bose. I dey come from Abuja. Oya now. You see, you sure say no because of this election na make this money thing come be like this so, because since dem born me, I know how many decades I don spend for this life. I never see changing of money like this. They dey change money quietly. Everybody go change money. Everybody go get peace. This particular money wey dem dey change, this one no be say dem change money, just redesign money na cause problem. So people dey lose their life. Eh? People no fit sleep. See, people go hospital, no money to pay for card. Dem say you must have to pay money. Dem no, okay, take transfer, transfer, make no go. Nkubi and husband material, how we go do this our naira redesign? It's very pathetic because we for Abuja here, dem go think say we dey, it's just the same all over. Then, okay, now when they say they don stop to dey collect this old money now, does it mean that the whole full Nigeria now don change their money finish? Abeg, make dem think this thing. If we do anything wrong for politician, make dem forgive us. Timaya don first tell dem say, "Politician, have mercy on us." Bose, thank you very much for your contribution. Bose even end her contribution with beg. Say if we offend them, make them forgive us. Chibuike dey on top of our telephone line. Oga Chibuike, welcome to As E Dey Hot. Mr. Chukwudi, I greet you. We greet you, Oga Chibuike. Mr. Nkubi, I greet you. Mr. Chibuike, I greet you, pass. Thank you very much. This is my first time caller. Oh, you're welcome. Mr. Chibuike, calling from Ejigbo, number 3 Ejigbo. Oya na, ride on, we dey hear you. Wetin dey happen for this Nigeria dey fear person o. Make e no be say money wey Nigeria owe China, na him dem wan collect our money go pay o. Chai. Because to get money now na problem o. The money even transfer wey I do, the whole money hang. I go bank, they give me 5 days. I go, dem no give me. Up till now, the money never reverse. E go POS, POS say 5,000 naira na 1,000 naira. Problem dey o. Chibuike, we don hear your own conversation, your own comment. You say problem dey for you to collect 5,000, you gats pay 1,000. And what if na that 5,000 you need to solve your problem, which means 1,000 don comot from you, you left it 4,000 naira. Well, automatically 4,000 no fit solve that problem. So where are we headed to? How far are we going to go on this particular issue? Now the question we still dey ask be that, and based on this, make we sharply enter this break. When we come back from this break, we go still dey ask the question dey go. We dey come. Talk about am. You be say the government say, "Okay, we don hear." They go seal up their ear. Once they seal up their ear, they go go back to sleep. As elections don dey near so, hope say your PVC don ready o, because for the upcoming 2023 elections, our Nigeria Decide studio go dey open to bring una all the important informate and updates on how the elections go dey happen back to back for every part of Nigeria. Tune in to Wazobia Max TV on 25th of February and 11th of March from 7 a.m. to follow the elections updates. Wazobia Max TV, watch am, loud am. What is difficult in you putting your home together? I don't see you apportioning any blame to your son here now, do I? My mom is here because of her health conditions, not to do your house chores. You know I just got back. And usually Rachel helps her in the kitchen. Neither Rachel or my mother is my wife. You will cook my food for me. You're my husband. I live with you, so I know how you think. If you have any brain in that your head, you would know that you are treating me. You will not talk to me like that. I will talk to you whichever way I choose to. You will not raise your voice at me ever again in this company. You want to beat me? Then be prepared to lose everything, because I won't hesitate telling Nico the unvarnished truth. Yes. Game Over. Showing Thursday, 6:30 p.m. on Wazobia Max TV. Really hot guy. Oh my gosh, Ola, I should have seen his face. I don't know who was more embarrassed, him or me. Wait, what? So I've given baby asthma. Toby is a work friend. Just like that, your guy friend. What's his name? I need to anoint your head. Max TV. Hello and welcome to the show. Na better talk be this. Let me just buy helicopter. They'll be shouting, "Helicopter, helicopter." Was saying I am married to Jesus. Satan, leave me alone. Na wetin make you see plenty women outside wey be say they no get home training. Na better women dey. First Time Mom, coming soon on Wazobia Max TV. Center will talk about am. Just like say the government something we don hear. They go seal up their ear. Once they seal up their ear, they go go back to sleep. Welcome back to As E Dey Hot. Ezigu Chukwudi and Nkubi dey inside studio. Wednesdays on top of As E Dey Hot, they dey special because we dey throw in human angle stories. Stories wey be say e dey happen for inside una community. E no concern politics at all. And e dey very, very important. Make e no be like say we no dey chook eye inside. The one wey we carry come today na the Pastor Nkubi, Pastor Hey, Nduka. Stop it now. Sorry, sorry, na mistake. I don't know anybody dey answer Pastor Nkubi. Na mistake, man, na mistake. My name is Nkubi. No one else answers Nkubi. No vex, na mistake. Pastor Nduka. Please, thank you. Pastor Nduka, wey be say court don carry am now, tell am say make him go collect life room and parlour for inside the prison. Na two times. If him go stay room and parlour. Na two times they even knack am on top of him head. They tell am say if you do the room and parlour finish o, he come leave, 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 come go. If he go where him dey go for afterlife, he go collect another life imprisonment. This na because of say this person do badness to small pikin dem. The time when he do this badness, na just small pikin. Children wey be say they just need help, they need support, they need love, they need person wey go give them direction. This wicked man wey una see like this, when they disgrace himself, they lie say him be pastor or man of God, just do them badness. But e good say the long arm of the law catch up with am, and him don dey answer him mama name for inside the prison now. Make we also rush the other one. Supreme Court don talk say make those wey dey quarrel over the naira cash swap, make dem come back on the 22nd of February. Say dem go judge the matter on that day. And protest for different parts of Nigeria because people dey para. Say how we go get small money for bank, we no fit collect am. E get some banks wey be say dem go, dem scatter the bank dem, and we dey talk say abeg, to scatter dey very, very easy, but to build, e no easy o. E no easy o. So abeg, make all this scatter scatter, fighty fighty, make e no happen. Also put am for the back of your mind say today o, wey be 15th day of February, na 10 days before the presidential and National Assembly elections. If you get your PVC, keep am well, because on that day you go exercise your right to franchise. Our phone lines dey open, make una call us and tell us una mind. We dey on top of YouTube. I been read some messages. I go go back to YouTube to go read some messages also. But our WhatsApp line, our WhatsApp line, e dey. Send us messages on top of WhatsApp and tell us your mind. My brother Nkubi go dey read the message. 09137512222. So make we enter straight into this one. This one na message wey dey come from WhatsApp. And this person talk say, "Good evening, Chukwudi and Nkubi. I'm Ezego by name. I just want to let Nigeria know that hungry is too much in this country. For Onitsha, no business dey go at all. Everywhere dey try since last week. Say everywhere just do wetin? Everywhere just dey go, just dey go siriri, werere. Say things just dey difficult everywhere wey dem go." So na that one for that one. So, and they're still going on the messages. We still dey enter for the message level. This one talk say, "Oga Chukwudi and Nkubi, good evening. I'm John Friday from Ibafo. And as for me, Let's continue to use the money within ourselves, and no one should take it to bank. Till when the new note circulate, then we can start, of course, then we can start using it. Say this protest, say the protest for bank to collect old notes. I no understand. Okay, he say, I want, okay, this one he try talk, say, make we just dey circulate, make we dey still dey use the new naira, the old naira note. Even if bank dey talk their own, make we dey talk our own. But of course, we gats respect the policies of the land as well. But we get somebody on their telephone line. Hello and welcome to As E Dey Hot. Monica calling us from PH. Yes, abeg, e get as things dey o. Hello, you dey hear me? We dey hear you, Monica. Abeg, I don waka bank tire. All my customers dem, me na fishing pot na dem dey send me market. And I dey sell the market. Now the people sef to buy their market, no way. Money wey I go sell to go bank go put. When you write the transfer, the transfer wey you go write, e no go go. Dem go say network no dey. Now I come go for POS to try go transfer all their money because their money dey inside my account. So when I go POS, POS man try, try, try throughout yesterday. I dey for POS place. Try o, no way, their money no go. And the people dey call, call me. So I no know as I go do. Na im today, I come say make I go First Bank. When I reach First Bank now, dem say bank no dey, no work. Man no work. Now I come back. E just be like say Nigeria, e just be like say we now, dem take something, handkerchief, cover our eye. Anyway, as we dey waka, we no dey see road. Till when dem come open small, dem go come tell us say the money, dem don postpone am. Na so, so, so day now. Na im the money go expire. Right now, as I dey call, people no dey collect money, old money again. We no know how Nigerians, wetin dem want us to do. Because wetin dey my mind now, I dey tell you. Because now, right now, I get money for bank. No food for house. Now, my daughter don ask me wetin we go chop tomorrow, say na bread. After I no get money. So dem want make the poor people die, or how dem want us to do. And the worst thing na fishing pot people. You see that rural area dem, na those people na im get the problem well well sef. Dem just dey worried. Their money dem no see. You sell market to send their money for dem, money dem no see. Dem sef dey call, call me. I no know wetin Nigeria say make we do o. Mama, we like this your message all the way from Port Harcourt. Really very, very sad. We hope say this matter go resolve in the coming days. Miriam from Lagos, thank you very much for your patience. We dey hear you. Good evening, Nkubi and husband material. Good evening, Madam Miriam. Let me start with that pastor. Abeg, parents, mothers, especially mothers, guard your teenage daughter, age 9 up to 17 years. When you train your child very well, teach your child the way of the Lord, bring them close, make them your friends, talk to them. When you see a child behaving in a certain way, look for solution, take the child for therapy, talk to the child, look for a counselor. Stop running up and down to hand them over to strangers in the name of you are seeking God's counsel. You are seeking help from a pastor. A pastor that you don't even know when he started the pastoral work. The person that did not go through any, what is the theological training or any form of training at all. The person that sell electronics and his business fail, all of a sudden you sleep and wake up and carry Bible and tell you he's a pastor. You hand over your child to that person for deliverance or whatsoever you think. At the end of the day, they will end up taking advantage of those children, threatening their life and make them fall pregnant at the end of the day, and you will start complaining that this is what is happening. Please, parents, guard your children. Guard them with your life. God gave you those children as gifts. Shey the word of God say, children are gifts from God. You should guard them with all your heart. That is for that. Then the pastor is good as they knack am two-story building for prison. I support that. Then our president, please, minting and printing, CBN, Supreme Court, they should have a general meeting. The Federal Executive Council, National Assembly, all of them should call themselves to order. We want to hear from the person that we elected as the head of our country. We want to hear from our president. We don't want to hear CBN say this. We don't want to hear central bank say this. We did not elect CBN and central bank. We elected a president. He should come out and talk to us as a father. When he talk, we will know the directive we should follow. And I want to beg those who are vandalizing those banks. I beg you. To build dey difficult o, but to destroy na small thing. If you destroy and finish, if the money come stable, how they wan take share the money for your own community when you don destroy everything? E no good now. You remember say people don dey enter street yesterday. My shop, somebody was attacked and they collected money and collected phone from their hand around 11 o'clock in the afternoon. It was really sad. It was quite sad. Most of the shop around that area was robbed yesterday in the afternoon, broad daylight. It is really sad. People are really hungry. Yes, around 11 o'clock in the afternoon. So please, we should be guarded. Our president should come out and talk to us. He should say something as the father of the nation. Thank you very much. Thank you very much, Miriam. We still get messages on top of our YouTube. Abeg, abeg. For YouTube, we dey live. I wan beg everybody, just in case you get friend. Once you see say we don go live for that our YouTube, send them, say make dem dey watch. This one no be about just say, ah, we no get light. If you get phone, if you get data, you go dey see our messages. Michael Fabanwo dey advise Nkubi. He say make Nkubi dey use debit card dey patronize shops. Say me, as he see me o, me I never ever complain about say I no get cash. He said it. He did not say that. It's on our YouTube. It's on our YouTube. Michael Fabanwo, na him talk this particular one. He is there. Another person dey talk say this kind thing na wetin dey happen to parents wey turn pastor to their God. Say na very important lesson. E no even just be about whether people turn pastor or dem dey respect pastor. We get situations where we say even for inside the family, na person wey dey inside family wey suppose dey protect, person wey dem trust, na im dey do this badness. So this badness fit happen to anybody, but e dey important make as a nation we dey put eye for our children dem, knowing say dem dey vulnerable, meaning say dem no fit protect themselves because dem small. People wey get power pass dem, some wey dey use bad sense go wan take advantage of them. But like Miriam don talk, if the children get confidence to fit approach their parents to tell them some kind things, if the parents dey observant to see changes or notice changes for the behavior of the children, dem go fit act appropriately and act accordingly. And from there, make we also enter WhatsApp. Then we get a couple of messages from WhatsApp. And this one dey come from Igbayilola. Igbayilola come and talk say, "Good evening. Please, shey one person get power over Supreme Court?" Na question im dey ask there. And then from there, make we also enter into this one. Okay, this one come also talk say, "Good evening. I went to the hospital today in Abuja and they refused transfer and I don't have cash with me to pay." And that one, another very disturbing matter. We say, even when you get card to say you wan go pay for a particular transaction, dem no gree accept transfer because a lot of transfers don also do it, don also fail people. And so from there, make we enter into this next one. And this man talk say, "Good evening, my name is Ayuba Joseph Manzo." He write this one from Jos, that is Plateau State. He said, "The issue of the naira scarcity, abeg, let the government do something about it o." The APC, he come mention a particular party, the APC, okay, he come talk something sha, wey I no go fit talk here. But all the same, he don talk one very important thing. Make the government, make dem do something important about this, so that Nigerians go fit fall back to, you know, their transaction and their daily life. So these are so far some of the stories. We still get plenty stories o, but make I just read this one for now. Make we move on. Our telephone line still dey very much open. Make una call us, make una still contribute on the issues. Call us and tell us una mind as e take concern this matter. We wan even know for una area. This cash wey be say scarce, the thing dey cause problem. For una area, if you dey Benin, if you dey Ondo, if you dey Sango, the places wey be say people bin complain today, call us and tell us how the matter take dey. Especially people wey dey live for inside Benin City. For those wey dey inside the Federal Capital Territory, Abuja, those wey dey for Port Harcourt, or every part of Nigeria, Jos, Plateau. How this matter dey for una side? Una see cash? Chibuike dey call us back. Chibuike, okay, no, this na Chibuike from Ondo. Chibuike, welcome to As E Dey Hot. Yes, Chibuike from Lagos, Ejigbo. Oh, all right, now talk to us, Chibuike. Now, my brother, wetin dey happen for this issue, eh? Na big issue. Pastor wey go carry children dey do this kind of a thing, no be pastor. No be this one wey una show for screen. That one no be pastor now. Na the thing wey dey confuse people. As I dey so now, I go carry Bible dey for street. If I preach for street today, next week I don turn to pastor. People go dey rush carry their children for counseling, all this thing, all this. Na im be problem of Nigeria. When you do this kind of a thing, it's a problem. You are creating sin. So, my brother, make that pastor go rest for that prison o. Dem try so much for this thing wey dem give for your head. Thank you very much, Chibike, for this contribution. From Chibike, we get another person with our telephone line. Hello, welcome to As E Dey Hot. Promise calling us from Rivers. Yes, so, una good evening o. We greet you, Promise. Yes o. Abeg, me, my own contribution na for the money o. Okay. But the thing dey really worry o, honestly speaking, because yesterday, don waka, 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 waka. Dem dey collect old note. I even meet the POS woman, if she go fit get 50 naira, say she no get. 1,300 naira na she give me, and for 2,000 naira, she charge me 300. Which way forward? And if one carry old note enter keke or anything, they go tell you say they no dey collect am. But me no blame them because even the bank, they reject the money. So where they wan go spend am? Now, if they go say CBN say bring am to CBN, how that is, and I know say people go full there. So wetin this country they wan turn us to? Wetin they wan turn us to? Abi they want make all of us begin to become this thing agbero, or they want make everybody dey carry gun begin to pursue this thing. The thing dey really worry. Dey really worry. Because you get money, you no fit get food to eat. You get money, you no fit spend money. So wetin they want make we do? Now court now today, and wetin my worry be say now court go talk this thing, they no go obey court order. Court now don adjourn the matter till 22nd, and then different different news. Hey, court say make dem still dey collect old naira note, but bank accept am. Well, thank you very much, Promise. We'll get another person down telephone line. Barnabas. Yes. Good evening, Barnabas. Welcome to As E Dey Hot. Good evening. Yes. We dey hear you. I dey hear, I say the problem we are facing in Agbado Crossing now, going to Olaniyi bus stop now, to have, even to enter. Yeah, good evening. Good. Hey, Barnabas, abeg, no vex. If you get the chance, call us back. If na for you to just change location or comot very close to your television, because e be like say the talk wey you wan talk na something wey be say e go shake ground. Make we also beg again, abeg, abeg, abeg. To destroy dey easy o, but to build na plenty of hard work. And if we destroy, we go suffer. Because wetin you destroy, wey be say dey add value to you before, you go gats come rebuild am again. So we dey call on the people wey be say for different parts of Nigeria, dem dey para, dem dey vex. Na una money. Nobody go wan collect him money, and person wey be say no be him dey even dey print the money go come collect out of my money when I work hard for. We understand, but abeg, no be to destroy. Then number two and most important, this one even pass the number one, because before you dey beg the people wey dey vex, because the money wey dem get, wey dem wan collect, dem no see am collect, you go beg the people wey put dem for that situation. Central Bank of Nigeria, Governor Godwin Emefiele. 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 President Muhammadu Buhari, abeg, abeg o, abeg o. Make we take this call. Good evening and welcome to As E Dey Hot. Hello there. Hello? Yes, talk to us and make sure say you bring down the volume of your TV. I don bring am down. Na good evening. Good evening to you. How una side now? We dey try o. Na Benin I for dey call, Benin. Oya na, hey, why na? Why Benin? And you for even give us update as e take concern wetin happen for Benin today. Based on the kind previous information we don hear about Benin, say they take 5,000 to collect 10,000. We for like hear this particular person. Why? But we hope say the situation don calm now and the matter don dey under control. Like we talk, to destroy dey easy, to build na hard work o. Then most importantly, abeg, government, make una do the needful. Make we enter inside Ilorin, the Kwara State capital. Vero, Vero, welcome to As E Dey Hot. Hey, my brothers, how una dey? We dey o. Oh, this country, I say make I put mouth o. This one wey dem dey do so, e tire person o. Abeg, una help us beg our government to make dem answer us o. This one wey dem do retire us. No money to buy food. We dey hungry for house. No money to buy anything. We no fit even see money to change. For my area, dem no dey collect the old note again. The thing tire person o. So. Oh, thank you very much, Veronica. You don talk am, and as the matter be right now, even a lot of places for Nigeria right now, dem no dey gree collect the old naira note. Unto say dem dey follow the CBN policy. Say deadline don dey on top of am. Anybody wey no meet up with deadline, that one, the person make e go face him mama name. I will get another person wey dey our telephone line right now. Welcome to As E Dey Hot. Yakubu from Kaduna. Yakubu, good evening. Talk to us. How una dey o? We dey try o, Yakubu. In fact, this country, na Emefiele na be the president now, abi na Buhari, Muhammadu Buhari? The thing don tire me o. How we go elect president wey no dey talk? You know say today, I have old money, I have to trek, dey beg for money to come house. Wow. When I have money in my account, which kind thing be this? Kaduna, we just be like say we dey inside slavery. The thing dey hot, e dey hot, we no dey talk. Abeg, if na president we get for this country, abi we no get president again, na Emefiele na be our president? Abi na court na we elect? Make dem do something o. Thank you very much, Yakubu. I mean, I understand the situation across the country right now. The fact say a lot of people dey suffer this particular situation, and in fact, e don cause a lot of, I no go wan use the word damage, but e don cause some kind things wey we no expect, wey people no even plan for. And if you get a system where at least the policies are followed appropriately and things dey work the way we expect am, we no go dey go this kind trade. We come get another person o. Chukwudi. Na me o. Chukwudi, Chukwudi, I call you three times. Talk to us. Na two times you call am now. I call am Chukwudi, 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 I call you three times. We dey talk to us, Chukwudi. Good evening o. Good evening, Chukwudi. Na me o. We dey hear you, Chukwudi, talk to us. In fact, I don't know, I don't actually know where to start. I came this morning just to open my shop. I'm a pharmacy, all the way from Ikorodu. Hello, sir, can you hear me? We dey hear you, we dey hear you. So, unfortunately, when I opened shop, customer was coming. I was now like, yesterday, I realized that people told me that I should not collect old money again. Then this morning, today, I have to open my shop to attend to them. And many of them, they are... Hello, sir, can you hear me? We dey hear you, continue. So many of them, I have people to treat malaria, I have people to check their high blood pressure. And unfortunately, they were now trying to give me old money. Then for me to realize that how can I collect old money, which is since yesterday they have been talking of people should not collect old money again. Then one woman that stand behind me was like, "Ah, did I want her to die? That I should collect the old money." So I don't know what to do. And I have 200 with me. I have 500 old money, 1,000 within me. I don't know what to do. This woman was started crying, begging me that, "Oga Pharmacy, please answer me now. If it is to give you credit," I said my boss was not around, and I was very serious. I don't even know what to do. Then unfortunately, one person now came. One person now came. He was now like, "I should try and save this woman life now." I said, "Okay, because of that, just carry the drugs and go. Don't give me money." But because of that, I think around 12 o'clock, one person was telling me that maybe I should hear, maybe they're going to talk about it, maybe before 12 o'clock. Then maybe around 1 o'clock, I was now hearing news. They were now telling us that before next week, Wednesday, 22, that they had already shift it already. So I don't know. So tomorrow, can I be able to open shop tomorrow, or can this thing continue like this? Because I don't actually know. This question, eh? Oga Chukwudi, this your question, you know, no be small question. No be small. But as Supreme Court don talk say make dem come 22nd, so that dem go settle this matter, make we just dey watch. E get gist wey dey go round, but we go need to confirm that gist first before we share am. Dem say Presido go make one announcement, but make we confirm the gist first before we share am. Our people wey dey for house, we appreciate say every time wey we come here, Monday, Wednesday and Friday, from 7 go reach 8 o'clock, una dey dey here. dey watch us. All this matter wey dey comot smoke inside Nigeria political boxing ring. People wey dey even dey call, those wey dey go our YouTube, those wey dey send message on top of WhatsApp, we appreciate una. God go continue to dey bless una. Keep am for the back of your mind o. In 10 days time, very important action as citizens of this country go happen, presidential and National Assembly elections. Until we come back again on Friday for As E Dey Hot special with Uncle JD. Make una sleep well. Una bye bye. Why you do am like who wan dey cross? Your cross no go even carry you. No, cross na.